Kalau dia tengok amalnya semua baik, yang gembira adalah orang tuanya. Kalau nampak tidak baik, kenapa nak engkau buat macam ni? Kata baginda Rasulullah, kalau saya dapati amal kamu baik, hamidullah, saya bersyukur kepada Allah. Kalau aku dapati selain daripada yang baik, maka saya mohon. Beliau bersabda dalam hadisnya, katanya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidup saya membawa kebaikan kepada kamu, karena kamu boleh jumpa, boleh bercakap, dan setelah wafatnya saya juga memberi kebaikan kepada kamu. Kata sahabat, bagaimana kewafatan engkau membawa kebaikan kepada aku wahai Rasulullah? Katanya, uridat alayya a'malukum, uridat alayya a'malu ummati mahasinuha wa masawi'uha, fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu 'anil tariq, wa wajadtu min masawi'i a'maliha al-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Akan dihantarkan amal perbuatan kamu kepada aku. Setelah wafatnya Nabi SAW masih terima laporan. Kira-kira yang follow up tentang perbuatan orang lain itu orang yang concern atau tidak? Yang mengikuti perkembangan, yang ingin mengetahui apa yang dilakukan oleh orang lain. Bukankah yang follow up itu prihatin, concern kepada orang yang ingin diketahui apa yang dilakukan olehnya? Guru itu kalau catat dia punya laporan tentang kepribadian dan juga tentang akhlak budi pekerti murid itu kan ingin mengetahui murid ini rajin atau tidak, murid ini baik atau tidak. Kan ada mutabaah, ada laporan. Jadi guru itu artinya mengambil berat tentang muridnya. Ini bukan hanya di masa hidupnya, tapi setelah wafatnya pun juga beliau dihantarkan amal perbuatan umatnya. Amal perbuatan kita malam hari ini disampaikan atau tidak? Kalau dalam hadis beliau mengatakan, yang baik daripada amal perbuatan kamu, sekecil orang mengetepikan benda tajam di jalan, diketepikan situ, al-adha yumatu 'anil tariq, benda mengganggu, benda menyakiti, bila diketepikan, ini dihantarkan kepada aku, kata baginda Rasulullah. Ya, ini mengambil satu amalan yang paling kecil, yang paling simpel, yang mungkin orang menganggap benda ini benda biasa, tapi itu dihantarkan kepada Nabi SAW. Al-adha yumatu 'anil tariq. Dan aku juga dapati juga amal perbuatan kamu yang tidak baik juga dihantar kepada aku. Lah kira-kira kalau kita punya amal report sekolah itu, kalau yang diberitahukan hadir selalu on time, rajin, akhlaknya baik, orang tua gembira. Kalau di situ fail, tak betul, semua lambat, orang tua susah hati atau tidak? Susah hati. Apa sebab? Karena orang tua prihatin kepada anaknya. Kalau dia tengok amalnya semua baik, yang gembira adalah orang tuanya. Kalau nampak tidak baik, kenapa nak engkau buat macam ni? Kan ada macam satu rasa tak puas hati dengan anaknya. Bukankah rasa dalam hati tak selesa itu tanda perhatian orang tua itu kepada anaknya? Kata baginda Rasulullah, kalau saya dapati amal kamu baik, hamidullah, saya bersyukur kepada Allah. Kalau aku dapati selain daripada yang baik, maka saya mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang yang melakukan kesilapan ataupun dosa hatta di kuburnya. Bersyukur kepada Allah dan gembira dengan perbuatan baik pada umatnya, dan memohon ampun kepada Allah atas perbuatan yang salah dilakukan oleh umatnya. Kalau kita kepada orang tua itu tidak mahu menyakiti perasaannya dengan sampai kepada mereka hal-hal yang tidak selesa di hatinya, adakah kita akan menyampaikan juga hal-hal yang tak elok kita lakukan di dunia ini sehingga dilaporkan kepada baginda Rasulullah SAW? Jarak antara kita dengan beliau adalah amat dekat. Hanya manusia tidak ramai yang mengambil kira betapa dekatnya umat ini dengan nabinya. Dan di antara asbab yang menyebabkan hati seseorang itu menjadi keras dan tidak menghayati hubungan dengan baginda Rasulullah, bila ia merasa jauh daripada Nabi karena zaman dan karena waktu atau karena tempat. Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Qur'anul Karim terhadap orang-orang yang merasa jauh daripada zaman nabinya, daripada ajaran nabinya, maka hati mereka menjadi keras dan menjadi orang-orang yang fasik. Alam ya'ni lil ladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq
ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. Bukankah sudah tiba waktunya bagi orang-orang yang beriman untuk khusyuk ketika berzikir kepada Allah? Hakikat daripada zikir khusyuk, hakikat daripada zikir sakinah, bukankah itu yang kita rasakan pada malam hari ini, mulai daripada awal kita bersalawat kepada Nabi, dan itu bahagian daripada zikir khusyuk, sakinah, tenang, selesa, tentram, lupa masalah, karena kita dianugerahkan oleh Allah sakinah yang hanya ada di tempat seperti ini. Tidak ada di tempat-tempat yang adanya lagha. Tidak akan ada sakinah di tempat-tempat yang ada hal-hal yang mungkar. Tak ada sakinah di tempat hal-hal yang bertentangan dengan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan janganlah kamu menjadi seperti orang-orang ahlul kitab yang dahulu sebelum kamu, sehingga jarak antara mereka dengan masa diutusnya Nabi, yakni mereka merasa jauh dengan zaman diutusnya Nabi kepada mereka, faqasat qulubuhum, hati mereka menjadi keras, wa katsirun minhum fasiqun, dan ramai daripada mereka yang menjadi orang yang fasik. Apa sebabnya? Merasa jauh dengan nabinya, merasa jauh dengan zaman nabinya. Ya, bila kita berbicara jauh pada zaman, memang kita berada 1400 tahun setelah Nabi, tetapi kita tidak menganggap jauh pada hubungan, karena hakikat yang disebutkan oleh Allah, hubungan umat ini dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dekat. Dengan apa kita merasa dekat? Dengan sunnahnya. Bukankah dalam hadis Nabi Muhammad SAW, "Aktsiru alayya minas salah, fa inna salatakum tablughuni." Perbanyak kamu bersalawat kepada aku, karena salawat kamu sampai kepada aku. Kata sahabat, "Ya Rasulullah, bagaimana salawat kami sampai kepada engkau? Waqad arimta, dan engkau sudah masuk dalam kubur dan menjadi tulang." Kata baginda Rasulullah, "Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya." Allah mengharamkan kepada tanah untuk makan jasad para anbiya, kekal jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang terjadi kepada baginda Rasulullah di alam barzakhnya adalah mendengar berita yang kita amalkan di dunia dan juga menjawab salam. Ma min musallimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tidak ada orang yang bersalawat dan salam kepada aku, melainkan Allah mengembalikan ruh aku untuk menjawab salam orang yang bersalam kepada aku. Katanya beliau menjawab salam, bukan saya bercakap. Beliau yang mengatakan dalam hadis, hatta arudda alaihi salam, sehingga saya menjawab salamnya. Kita hidup di zaman 14 abad setelah Rasulullah SAW, kita bersalawat bersalam, lalu agaknya tidak disampaikan salam kita, tidak dijawab salam kita. Dijawab, hanya telinga tak mendengar, tapi hati kita berkeyakinan sebab yang beritahu adalah beliau. Ini bukan kata-kata ulama, bukan kata-kata orang biasa. Beliau sendiri yang mengatakan, di masa hidupnya beliau berkata demikian, hatta arudda alaihi salam. Oleh sebab itu dikatakan Syekh Sami sebentar tadi, kalau disebut nama Nabi, sambut dengan salawat kepada Nabi SAW.